Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 2. 7 nan tiqnan, khoermirnae, mq hawr-eu mir hawr-eu heu-euq lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq bae ghaq jir-euq mae. Khoernar, 7 nan tiqnan-anr Miqyaer aqyawf nae mrlaf-euq gar mrjir-euq mirnae, 7 nan tiqnan-anr aqyawf nae mrlaf-euq aqyawf-euq gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-euq mae. Khoernar, Miqyaer 7 nan tiqnan-anr dawq ngaeqghae-awr lavshawr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heu ngae nan-anr Miqyaer aqyawf bae-awr taev-eu gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-euq mae. Eqdeq yarkmr. Heu-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer, mqbae mirbae bae-eu arnan aryamq-anr pyeuflar-euq, mq hawr-eu mir-anr bae-euq zirgaq dzanrgaq mae. Khoerngae, mirtsaq khoertav jav-eu daeyar-anr sanqlanq arbawr maqdaef-eu uqtaf, daeyar-anr sanqlanq ghawqdar maqdaef dovlar-aq siq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer, mirtsaq khoertav uqyaer maqbi yaerle dan-aer, mirtsaq-anr kadzaq khadawr-eu tsawrhaq khawf maqjawr-a siq. Aerkhawf, mirtsaq-anr nae jeqtmq tanqdav laf-awr, mirtsaq-euq pyawqnaq dawqtawvluf-anr ircuf shaeq aq jir luf-eu mae. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer, mirtsaq-anr nae shaqjaev yur-awr, tsawrhaq tiq ghaq taev-euq mae. Khoernar-aq, tsawrhaq khoerghaq-euq narmaer banq-anr daef-eu saf bawr-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq daef-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Khoernar-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq-euq lafkhoer, yarkmr tiq kmr bijav lar-awr, aqyawf nae taev-euq tsawrhaq khoerghaq-anr khoergar bijawr-euq mae. Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer, hawngae hawmuiq-awr, dzaqkhawf dzaqnya-eu arbawr yawqjeq navluf, mirtsaq-anr nae bidaef dovlar-euq mae. Yarkmr-euq ghanrcae daef-eu jeq bif-eu arbawr hawr-eu, yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khawf bidaef-euq mae. Eqdeq-anr nae ircuf lawrgawv tiqgawv yoerdov lef-awr, yarkmr-anr shaeq aq naeqluf-eu mae. Khoergar nae nar-aq, lawrgawv yoerpav ghae-awr, oeq gawv-euq gawvmaer pyeuflar-euq mae. Lawrgawv yawbae gawv-euq armyanr-aq, Pirsoq laer kur-awr, Haqbirlaq mirkhanq khanqlan ni jawqjawq-aer yoer-eu mae. Mirkhanq khoerkhanq-anr shuir jav-eu mae. Mirkhanq khoerkhanq-anr jav-eu shuir-aq, muiq-eu shuir mae. Khoergar Buqdorlaq artsiq hawr-eu navcawf ni ghae-eu khaqlo saer khawf jav-eu mae. Lawrgawv nyiq gawv tiqgawv-euq armyanr-aq, Girhoq laer kur-awr, Kurshav mirkhanq khanqlan ni jawqjawq-aer yoer-eu mae. Lawrgawv smq gawv tiqgawv-euq armyanr-aq, Tirgaqlir laer kur-awr, Aqsur meuq nanrma dovkhaeq paw yoerka ghae-euq mae. Lawrgawv oeq gawv tiqgawv-aq, Urpaqlar laer kur-eu mae. Khoernar-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer, tsawrhaq khoerghaq-anr sheuqlaf-awr, Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer bijawr-awr, yarkmr-anr gar bimr-awr hawpir-eu ghaq bigeuf-euq mae. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer, tsawrhaq-anr dawq bif-eu lafkhoer aernaeq-eu, Nawr yarkmr-euq lafkhoer khardaef-eu arbawr deuq-euq arsiq-anr khardzaq mawf-eu lof-aer dzaqnya taef-a. Aerkhawf, nawr yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taqdzaq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr dzaq ngae nan-anr nae aqdir yashir taef-a. Aqdaq-anr cawq baenaeq-eu. Khoernar-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq heughaq aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-euq gharduq aqyawf-anr geur-eu cawba-eu tiq ghaq baenaeq ma. Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer nae mirtsaq shaqjaev yur-awr taedov taq-euq mirtsaq khoertav-euq jeqzaq yawqjeq navluf hawr-eu, mqtav zaw-eu arjir yawqjeq navluf-anr, Aqdaq armyanr aqjox-aer myanrnaeq nga laer bihaw-eu gharduq, Aqdaq jawr-eu gar sheuqlaf-euq mae. Khoernar-aq, Aqdaq nae yawdaef yawqjeq navluf-anr kharmyanr naeq-euq lof-aer, yawqha-euq armyanr yawqha bawlar-euq mae. Khoermirnae, Aqdaq nae cu nya-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr, mqtav zaw-eu arjir deuq-anr hawr-eu bawrtsanq jeqzaq dawqtawvluf-anr armyanr myanrnaeq jir-euq mae. Aerkhawf, Aqdaq aqyawf-anr geur-eu cawba-eu tiq ghaq-iq maqpov mawrnya-a. Khoernar-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer Aqdaq-anr bi yufkhav byov lef-awr, Aqdaq yufkhav luf ngae, Miqyaer Aqdaq-euq baerjaev tiqkanq yurdov-awr, shaqjir khoer aqyawf yawoer lof-aer parlav tawf khof-euq mae. Khoernar-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer Aqdaq-euq mawrdo-anr nae yurdov-euq baerjaev khoerkanq nae, zaqmiq aqbur tiq ghaq bae-awr, Aqdaq jawr-eu gar sheuqlaf-euq mae. Khoerngae Aqdaq aer-eu, Heu-aq, ngaq-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir-anr nae dovle-euq shaqjir mae. Khoermirnae, aqyawf-anr zaqmiq aqbur laer kur taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, zaqyo aqli-anr nae dovle-euq mae. Khoermirnae, zaqyo aqli-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr yaghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer gawq-ir-eu lafkhoer, nyiq ghaq luf tiqshiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar-eu mae. Khoerngae, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur aqnyaf dzerzaq nyiq ghaq luf mawrdo nermyawvni jawr-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf shafdawr-eu jeq maqjav-a.